Iti panawen ti Pasko mga kaibigan, ket isu iti intay panagiinayat, panangiburay kadagiti grasya, nga rigitoy ket intay nagunudan, iti intay panagbiag mga kaibigan. Iti kalay tagundaway ket adda mismo ditoy sitio na Murtaan, iti barangay Bumitog, iti Ilitiban na Ilocos Norte. Natuntun tayo ken dinanon tayo, gagayem kirabsat ti pagtaengan dagiti agikit Adamam Seferina Galakgak Galarse ken ni Nana Jean Galakgak gagayem ken kaabsat. Ditoy iti inti panangammo no anya dagiti kangrunaan akasapulanda iti inda panagbiag mga ka-JCQ. Gapuanan natin iti intay panagsuksukisok ket isuda ket dududwa dalaengen iti inda panagbiag ken isuda gagayem ken kaabsat no handan nga sumalog iti taltalon when no handan nga sumangat iti kabanbantayan tapno di kasta ket mapanda agala karag iti mabalin nga ilako nga ragitoy ket iso iti maysa nga pamataudan da iti igatang da iti inda panagbiag iti indaldaw-aldaw mga kaibigan. Iti ganito nga parawen ti Pasko ket intayo man iburayan, intayo man ipaayan iti regalo. Tapno di kasta ket maiparik na kadakwada nga datayo nga medyo addaan mga ka-JCQ ket maiburayan tayo iti sangkabasit a blessings dagitoy nga agikit mga kaibigan. Kas panagyaman ti JCQ Multimedia Services, karagiti agbuybuya, dagiti agbalbali na contents ti JCQ Online TV Channel, iti inaldaw-aldaw ket kinalikaguman, ti management, tapno di kasta ket maiparik na, ti anag ti Paskwa, karagiti kakabsat at kasapulan ang matulungan. Kangrunaan na, iti karaytoy panawen ti Paskwa, tati Paskwa ket panawen, iti panagiinayat, ken panawen ti panagpipin na rabor. Ti panagsuksukisok ti JCQ Online TV Channel Team dagiti mabalin a matulungan ket nabirukan tayo dalula Seferina Galarse maysa abalo ken agtawen ti 84 ken Jean Galakgak awan na nasawa ken agtawen 54 agpada dagitoy nga agnanaed iti sitio na Murtaan, Barangay Bumitog, Banna, Ilocos Norte. Tinurong tayo iti mismo apagtaenganda, ket napaneknikan tayo, at talaga akasapulan da titulong, tangamin, ket tilaeng may sa akabagyan da alalaki, ani Juven Galarse, ti mangay aywan kadakwada, ken mangipapaay, ti pagkasapulan da, ti inaldaw-aldaw. Inteman amwen gagayem ken rabsat ti kasasaad da Lula Seferina Galakgak Galarse ken ni Nana Jean Galakgak gagayem ken kabsat ti anak da ani Juven Galarse. Inteman ipe-istorya no kasano iti kasasaad da iti kariti agundaway mga ka-JCQ. Ading kas mga aywan kada Lula Seferina ken Nana Jean. Kasano ngamin iti panagbiag da? Riga lati adda sir, mapandat ta tumulong-tulong mo dita karkaroba, di mo rasundan manganda, di papananda manganda mo ta, tumulong-tulong dama, nga makitagad ta. Inang ko awin na aya mo nga pan tumulong-tulong ti karoba, kas lapan nakabalay-balay na mo ta, iti addad tuy nga balbalaya. Ni Lula Seferina na pigsapay laeng mapanagubra iti biyang ti taltalon. Haanan siya talaga nga tumang napela nga para bantay. Para bantay damoten no kwa. Di nga rod Nana Jean. So sir ti napigsapay lang no paglabaan damo no kanong daduma. Mapanda mapamang. Mang tagdamot ati kasla so papa mo di bandong nakin kasla malakim inasipeng mapam tumulong-tulong lang kuno kwa. Sika ba iti kangrunaan nga pagsangsanggiran da iti karita gundaway iti detoy kinabakit dan? Una sir tasya mo lakadin din nadad taw. Awan ba iti sabali nga anak da? Awan sir. So talaga nga sika lang iti pamilyada? Awan sir. Okay. So ani itikas lang makunam karigiti agbuybuya kada tayo. Anya digiti kangrunaan nga kayat yumet nga maipaay iti karaytoy umaya Paskwa. Kangrunaan na iti biyang da Lula Seferina ken ni Nana Jean. No siya asar ka
Ala ko no daman sang kabasi nga maitulong, ala ko dakelayamanot para kanya damo la. Kuna ni Juven, ket kalikagom da Lola Seferina, ken Nana Jen, ang matarimaan ti pagtaenganda, tangamin, ket no agtudo tinapigsa, kang runaan na, ti panagbabagyo ket kakaasida, tangamin, ket bulonglaeng ti silag, ti diding, ti pagnanaedanda. Sigon ken ni ading Juven, mga kaibigan detoy mga aywan, kada Nana Seferina, ken ni Nana Jen, mga ka-JCQ, ket kalikagom da nga mapatarimaan, mapasukatan ko ma detoy pagtaenganda, gagayem kirabsat. Makita tayo, mga kaibigan, detoy sitwasyon ti balayda, mga kaibigan, ket detoy laeng bulong iti silag, iti mangsangsangga, iti angin, wenno sumangbay iti tudo, gagayem ken kabsat. Isud gapuna nga ada iti kiddaw request ni Lola Seferina ken ni Nana Jen, iti mga ewan kadakwada ani ading Juven, nga sapay kumata mapatarimaan detoy. Ngem sigon ken ni ading Juven ket adan iti nagatang na adig ito'y ket galba. So, kailangan laeng iti sangkabasit nga tulong kadakwada, tapno di kasta ket mapasabalian, matarimaan deto'y pagtaenganda, kagayem ken kabsat. Dagiti light materials, iti kang runaan nga mangho-hold, dagiti nagkaptan iti deti silag nga diding na, gagayem ken kabsat. Ken no makita tayo, ket talagang sumangbay iti napigsa a bagyo, sumangbay iti napipigsa nga tudo, ket kakaasida nga agyan, da Nana Jen kini Lola Seferina, gapanan nata makita tayo, very light materials, mga ka-JCQ ken ditoy iti pagid-idaanda. Detoy lugar, wanda ti paset iti balayda, gagayem kirabsat iti pagid-idaan dalaeng, mga kaibigan. So, ti datarna ket kawayan, detay nagkakaunapay laeng parte iti pagtaengan. Isu iti deti pagid-idaan da, gagayem kirabsat. Isu gapunang isu iti may sakit kidawen da Lola Seferina ken ni Nana Jen, tapno di kasakit iti kabiitan na panawen, ket adda iti detoy napimpintas ken naululimek nga pag naedanda, wano pagyananda, gagayem ken kaabsat. So gapuna karit so amin nga agbibuya kada tayo followers, agkidkid daw kami iti sangkabasit at tulong iti kadaytoy panawen iti Paskwa, tapno di kasakit maparagsakta man da Lola Seferina ken ni Nana Jen, gagayem ken kabsat. So manipura mismo ditoy sitio namortaan iti barangay Bumitog, Banay Ilocos Norte. Joey Cordero Kiawit, agun-unoy kada kayo, mga ka-JCQ. Kari so amin nga mga yat nga mangiburay iti blessings na gagayem ken rabsat ket ipadano nilaeng iti opisina ti JCQ online TV channel, tapno di kasakit sakbay asumangbay ti kaaldawan ti Paskwa, mga ka-JCQ, ket intay ti ipaay dagitoy nga blessings kadakwada, mga kaibigan. Maraming salamat kari so amin nga supporters ken of course dagiti so amin nga followers agbibuya ti JCQ online TV channel. Tanawan kayo, mga kaibigan, ket awan met dagitoy nga charity projects ti JCQ Multimedia Services, mga kaibigan. Maraming salamat kani Ma'am Rose Agustin iti Vancouver, Canada, ken dagiti so amin nga mangtartrabay ti JCQ online TV channel. Maraming salamat po.